Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 25 tarík January 2026. Aijjar hóboror surhi. Amerikar hókumotor modot Rohingyar mamala hól goríbor. Bangladecor hókumotor toiyari San Martin bordaror elakare tait barai dibor. Bormar bordaror hálotore saibolla international dayor sófor. Aung San Suu Kyi ziyólor mukabela military elan. Bangladecor hókumotor toiyari bordar age kemot nozor dibor. UN or nomaindar aros Bormar military bordare mani noloibor. Rohingyar fuaindor ma bafor aros dece bidece bon asé ziyólottún Rohingyare eri dibor. Aijjar hóboror húlasa. Amerikar hókumotor President Donald Trumpor hókumotor noiya ambassador Bangladecot foóñiccé dé. Mister Brandt de Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocuwara goijjé dé íbar mazé Myanmar Arkan State ottún zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé e Rohingya refugee mamalare hól goríbolla de nizor decót wafes dibolla de ar Rohingyar fúañti hámica modot gorí zaibo buliyó Bangladecor mazé foóñiccé dé noiya ambassador torfóttún elan goijjé dé yíanor fúañti na. Héndilla Bormar de Rohingyar mamalare hól goríbolla buli Amerikar torfóttún ASEAN loi miliyóna búmika hól goríbolla de ehónor thaimor mazé Bangladecot diba razar bút boni aibó, híbar ore cántir torof bút di faribólla de, ar búmika democracy torof boni aibólla buli Bangladecore modot goríbo de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor mazé noiya ambassador torfóttún Rohingyar hálotor ore modot goríbolla de, Bangladecor ore héndilla visar ore de, héndilla taxor ore mocuwara yó goijjé dé híyan zana giyé. Yían óiye dé US report. Bangladecor hókumotor torfóttún ziyán doriyar side loiyóna asé dé mocór zaga ziyánore San Martin hoó dé zaga híyanot búmika Bangladecor hókumotor Navy, BGB, héndilla Coast Guard de oinno aró agency ókkol búmika barái di zaibolla de Teknaf area te héndilla San Martin de Bangladecor de Bormar side border mazé beca beci fulic military ókkol dibolla buli de, héndilla manúic ókkolore dure ahaza nogoríbolla buli Bangladecor hókumote aros goijjé dé híyanor fúañti yóna ehónor thaimor mazé Bormar side torfóttún zibá Mog hátiyar dóijjore dhaiyér de, héndilla Rohingyar torfóttún hátiyar dóijjore dhaiyér lorair dormiyanor mazé Bangladecor side or mazé beca beci perecani de ocánti foóñse de héndilla mamala ínore ruki zaibolla de héndilla Mog hátiyar dóijjore dhaiyér torfóttún beca beci Bangladeci manúic ókkol doriyar side or mazé dóri loizar goijjé dé yíanor ore yó perecani de búmika San Martin hoó dé zaga híyanor mazé manúic ókkolore azar ore húciyar sáte goríbolla de zaga híyanor mazé Mog hátiyar dóijjore dhaiyér de héndilla Rohingya hátiyar dóijjore dhaiyér din bodin bolbola de lorai ókkol soler de hálot loina héndilla duni decor dormiyanor mazé perecani ókkol forer buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttún decor razar president bút goijjé dé tin hissá loi hálotore saibolla buli nouwan de sáwan dec Bormar razdán Naypyidaw de sófor goijjé buli yó Military Council e elan goijjé. Dec ín óiye dé héndilla Belarus, India, Nepal, Cambodia, Thailand, Pakistan, Russia, héndilla aró beca beci dec ókkol asé dé híyanor fúañti na bút íba kanunor torof óiye buli hoi military torfóttún elan gorédde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor mazé bút íbar zoriya Bormar bútore democracy de cántir torof de decóitta ókkole fosón gorí na bút diyé dé hálotor ore hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi híyanore saibolla buli ataraf de ASEAN dec sófor goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Malaysiar hókumotor foreign minister Hassan or torfóttún Bormar mazé ASEAN or dhaiyér torfóttún honó dhai foóñsaibar nái buli hoi elan gorí ailé yó ehónor thaimor mazé kessú ASEAN dec ókkole Bormar military bút loina taalukor sáte mocuwara gorér, ar side torfóttún military ye beca beci zulum ókkol gorí aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Bormar military council or torfóttun NLD r hókumotor thaim or modde bút goijjé dé íba sóiyi torof bút no buli hoi, héndilla adamabazi gorí power re kop gorí NLD r zimmadar Daw Aung San Suu Kyi de NLD r president de íbar sáñti ókkolore aijja 5 bosór uore foijjonto ziyólor modde bon gorí raikké dé hálot loina Daw Aung San Suu Kyi r hálotor uore military chief or hotá hoiya zimmadar Zaw Min Thaing or torfóttun aziya yiánore elan gorér. Tinnán corot loina Daw Aung San Suu Kyi r gar aramiyotor hálot gom asé. Dui lombor or modde Daw Aung San Suu Kyi re héndilla military council or torfóttun beca beci héndilla higher doctor ókkol loi híbare dabai ocúd gorér. Tin lombor or modde híba thiañ foicá loiyé dé héndilla mabala loina mumkin lagatar modde kanun loina mukabala gorí za foribó buli hoi military council elan goijjé dé híyanor fuañtina Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun Daw Aung San Suu Kyi loi dola ói no farer dé homor modde 5 bosór hañsé foijjonto ói giyói. Daw Aung San Suu Kyi zintane mora asé na. ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့ ကျန်းမာရေးအခြေအနေကောင်းမွန်တယ်။ နံပါတ် 2 အချက်ကတော့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့ ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာနက ပါရဂူတွေရော၊ တပ်မတော်ဆေးက၊ တပ်မတော်ဆေးတပ်ဖွဲ့က ပါရဂူတွေရော ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒါကူညီစောင့်ရှောက်မှုပေးနေတယ်။ ဒါဒီဆေးနဲ့ပတ်သက်လာပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့စစ်ဆေးမှုတွေ အမြဲတမ်းပြုလုပ်နေပါတယ်။ ကျန်းမာရေးကောင်းပါတယ်။ နံပါတ် 3 အချက်ကတော့ ဒီဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်တို့ရဲ့အမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်တို့ရဲ့အမှုက နိုင်ငံရေးအမှုဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က Aijjó saf gorí zana no zaleyó Daw Aung San Suu Kyi gar aramiyotot asé buli hoi military council e elan goríle honókkan photo video híbar nelai no dé híyanor uore yó decóitta ókkole sinta gorér. Yián óiye dé military report. Bangladecor hókumotor torfóttun Cox's Bazar 33án kemor bútore asé dé Rohingya refugee kem ókkolore bañdíballa de hoddinor nela gola bon goríballa buli hoi héndilla Election Commission or dháiye elan goijjé dé mabala yiánore ehónor thaimor modde héndilla kem bonottú aró mumkin kemor bútore héndilla CCTV camera ókkol lagaiballa de hóraf ói giyé dé hínore ór goríballa thiañ foicár beca beci zorurot buli yó héndilla Bangladecor zibá RRC de CIC kemor zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtina héndilla kemor atarafor nela golar modde héndilla kemor bútore hókumotor dháiyor torfóttun zimmadar ókkol beca beci barái diballa de héndilla beca beci Rohingya ókkole mumkin voter óiballa kucíc goré dé héndilla mabalar modde cámil ói no fariballa de héndilla ze honókiye voter óiballa kucíc goré dé óile hítarare kanunor torof action loiyóna zaibo buli hoi Election Commission de Foreign Secretary Alomor torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtina mumkin voter thaimor bútore Rohingya kemor uore beca beci sokto héndilla kanunor torof óiye héndilla hátiyar de hóraf ham lorasora no goríballa de beca beci nozor diballa buli hókumote aros goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun Bormar bútore military ye tin hissá loi bút goijjé dé íbare international de UN otte ASEAN or torfóttun mani no loiballa de ar híbar modde modot no goríballa buli UN or nomaindaye dháiye aros goijjé dé híyanor fuañtina military council e bútor bahana di mumkin power re zinda rakí zaibolla buli duniyar muúntu bút buli hoi estemal goijjé dé bút íba honó kanunor torof no ar híbare kanuni luwa no zaibo buli yó UN or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fuañtina Bormar bútore héndilla military hélaf hátiyar dóijje dháiye de military hélaf héndilla bútor modde hissá loibolla sail de héndilla party ókkolore bon gorí raká, ziyól mara, kún gora, mara dóra, héndilla media ókkolore, journalist ókkolore abas tulibálla sadi tarare mukore bon gorí der. Héndilla beca beci zulum gorí de. E military bút ibá honó sóiyi torof no. Ibá military ye bútor bahana di mumkin cótkara 80% or uore foijjonto USDP military side or torfóttun bútor modde mukabela loi di tará ziti faijje buli hoi elan goríleyo bút ibá mumkin kanunor torof no óibo buli yó UN e aros goijjé. Ar ehónor thaim or modde NLD r uore de beca beci siyasi zimmadar ókkol bon gorí rakí lagatar modde zulum gorí de military uore sáza dibálla de action loibálla yó aros goijjé. Yián óiye de UN report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun decóre hefazot rakíbálla de héndilla Bormar hókumotor zulum háiyana Amerikar modde zai sahara loi de héndilla manúic ókkolore mumkin visa date barái no dibo buli hoi Amerikaye elan goijjé de mabala híyanore aziya federal Amerikar adalotor zimmadar Mister Matthew torfóttun mabala híyanore bon gorí na toitta hísafe ehónor thaim or modde mabala híyanore tiya gorí na mumkin Amerikanot asé de Bormar decóitta ókkol lorasora gorí faribóu héndilla cúzuk diya zaibou buli yó federal adalotor zimmadarór torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé zibá TSV, Temporary Protect Visa buli hoi nam diyé dé híbar uore mumikkiya decóitta ókkol Amerikanot asé dé hítara nela golar uore dé héndilla cántir torof táki fare dé héndilla ekkán mouka di zaibou. Ar mamala híyanoré toitta hísafe bon goijjé buli yó presidentor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum hái dece bidece budor laine, añçar laine, jañsor laine, háwaye jañsor laine, héndilla beca beci bibinno decor modé Rohingya ókkol foóñsai de hítarare ziyólottún eri dibolla buli héndilla Bormar bútottún genocide háiye de maa baf ókkole Arakan Times Media modé report goijjé de híyanor fúañti na. Malaysia de, Middle East de, héndilla aró beca beci decor bútore Rohingya ókkol ehónor thaimor modé zulumor hálotot, perecani hálotor modé bon asé de hítarare eri dibolla de Rohingya hóde íbattún Bormar hókumote decor right citizenship de decóitta hók loonor zoriya Rohingya ókkol baár decor modé foóñsar dóile hítarattún visa, passport, honó document no táke de híyanolla buli Rohingya ókkol oinno decottún héndilla beca beci ussar gorí, perecani gorí, budor laine, añçar laine, peliyon laine héndilla beca beci dec ókkolor modé foóñsai de hítara ehón ocántir perecani hálotor modé asé de hé Rohingya ókkolore modot goríbolla buli dece bidece Rohingya dhaidor de insaniyotor hókor dhai de hókumotor hañsé yó Rohingyar torfóttun perecanir sáñte report gorér. Yián óiye de maa bafor ziyólor report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóbor fúnoya, Arakan Time re subscribe goróya, onora beggúnore Arakan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.